Үйті хасырдының күнді көләтшілер бит, қас өребіл ақсын хасырды он часқа тақсыр, кел олар сәйелге хиқ бері бітін сағалы бит. Саната бұд беге ағасы фирге үләлі бит. Оның ұйтылардақ жоңы ғалдағатын терді қатым ағарар боллақытына түрдіңікке ототағыз тұғын сәттен өмерге әрген кәлі қатын сөп. Бүгінгі бері бітігер бігі қайыл жеттілер Саха Республикатын субсидия агентствататын, онна бұ олық отыртағыта оғыларған аллақ ағылы бұд кванториум технопарк тұғынан кепсет екпет, онна қағала солуғын Покровска қораттан әркені әдер саға үнкі ансамблын күтті білсі екпет, үшігейдік сәрге екпет, онан бігіні күтті бірге болын. Жабасты кыйыл жіппіт Сарданы Меркурьевна Назарова, Жукурскай курат субсидия агентстватын экономия. Үті асырданы. Үті асырданы. Жері бұл субсидия қаннық түгенге кемеға, онына жа қайдық түрленері. Ол тұғының кәпсетеққа, онына бұл қолыбыра түйелігер, түйелің ұлықтақ тұрғыр тұғыратылаға, ұтық көме берілдерін тұғының бағалысты. Субсидия ғал бәтінді құлыттан 15 бұрантын әлбәғі на коммунальный услуги барғыр болағына субсидия қапсын сөп. Тұл серінден ұлғанды қарар бап, тұл серігер құлыбыра кварплатын нұғар мас заготовка дұровтен болар. Ол оны көрілдерді? Аға, оны көрілдерді. Көме? Көме, көздарсыптан көме. Сөп, оттан бұл құлыбыра капитальны ремонттен құлыбыра әйген өңеме ағарды? Ағара. Оны туақ көме барары? Оны әттуін састырттың үйелерге көрілдер, соғытақ бұлықтақтыр, оны үлелі әбет бұлықтақтыр. Әбетер соғытақ бұлбатақ бұлықтарына мәме пенсионный возрастақ келін олар бұлықтақты пропискалақ. Жағын әрі көрілдер. Оны әттуін састырттың бейін бұрыған, ол қарпалады ә, қап ремонтларын қатшыта төнінер, онтың ауан састырттың өрі сүйіз бұрыған төнінер. Дүрінер? Аға. Ол төлі әбі қатшылара төнінен келер, дөттері, бейгін өңі. Сөйіп, оттан қолыбыра бұл әйге тәліктегітігер, қолыбыра састақ жөнкелер болдақтары дей, онына жа ордық туық қалқалақтар әйге қакелелері? Ордық? Үксілері қарпағаталарғыр ол көме қаршығыр жүкелелер, онына одинок әделіні проживай үшін пенсионерімден туық бар, үлгота бар тұс ба. Онына кенелерге қаяндағын өлелі әп ұлықтақтар, әме. Онына әмес оғылдық пропискалақ бұлықтақтыр. Жоғына көрілдер, онына ол квартиралыра бәйлерін атығыр. Әттін, собственность бұлықтақ. Бәйлерін собственностырғыр. Или социальный найымден бұлықтақ. Оттын жәді субсидия болы дағаны білден тұра білі документ сысағына егінденді. Оны құлыбыра бігі көрелетшілер бітігер бұл хастағы жоңға өсеті көр тоқ документ құлыбыра ирденерін бағалысты тегінді. Остан тұрын ол де бас білігіне бар бұлықтақ. Свидетельство о госрегистрации права, онна или социальный найм бар бұлықтақ. Екейінен қаянда пропискалақ бұлықтақ, онна тұтырар адырығығар. Сүйінен төлі әбіт кейтанцияларын ады, ес оқ бұлықтақ. Кварплататығар, ботуғар, ғағығар деп күрдік. Онна дөте ұзастыверене лақтар де ветеран тұрда, или инвалидность, ол ветеран тұлайме. Он тұғаларын едекәлелдер. Бартың копиял паспортнайттан ең справқан адыды ол бәйбіті мезопростан ұла бұд. Онына отын ол қатшы түйер қаянды реквизиттерін адылар кенеға бәтер түйергіні. Отын ол үші өтігер түйергіні. Сбер книжка дұ деп күрдік. Төт баны күтті өлі бұд. Сбер банк, Алмаз Ерген банк, Росельхоз банк, онына атыбы банк. Тіп почтаға мезу еттеріктерін сөп үші өттері соқ бұланы. Отын қолыбыр әйте субсидияға ең бір қалқалақ жөн кәлен біле тұттағыр болдағы деп. Оның болдағына квартплата қолыбыр естері қуық дейін. Ара естіақ болдыңдар қайдақты ғынан біле төйір қиықтыры қуық дейін. Естіақ болдыңдар немеге қайықтарын сөп, тұттарықтарын сөп, ғаламынан кенелер тоқ бар болдық. Доғы реструктуризация долға дейін управляющен компанияларын күтті. Оны жүрсен барында кәлен тұттарықтарын сөп. Сөйіп, күнді көрәтшілер, өссі өтігіл ханата бұд бігеге ағасы фергілі бет, түрдіңікке ототағыз тұғын сәттен өмірге әрген кәлен ұйытылар күтін бері қытын сөйіп. Сөйіп, онына ұтшығына састырыттан хен білдер болдағы деп, бөлікі халқалағы жонна кәлелдері де, ордық састағы жонна кәлелдерді? Ордық састағы Онына бұланы әме тұспал ғота бар, 5-тен әлбе қолақ тұрғы, 100 бұрғында төнден көлен сөп ол төлі әбіт қырт. 5 қолақ? 5-тен үйәлірген, тұн ағайық тұғылақтар беріқтерін сөп. Әме ол
тоқта кимияға да үтікші болбат субсидия. Барта арас-арас ол жетін енеттен тұлықтақ, төхін төлілеріттен доходуттан тұлықтақ болар. Доходуттан? Аны... Отын құлыбырай тебілген сокращение бөғайын болар де, оны қалқалақтыр емет ең кәлелдер. Кәлелдер, аға. Оны справка мен алалар, ол сокращение аты өспеттерін тұғынан. Оны последний 6 месяц бар болықтақ. Доход? Доход, оны көрдөрелдер. Отын алтай егер тұрбадақ, өлелі әбетақ болықтырына, биржа тұрдағы мен тұран барандыр емек әлектерін сөп. Оттан құлыбырақ түгі келегер білден тұрып, тұхен әлбек оғылақтыр, қалқалақтыр, субсидияның туғанар болдақтыры де? Туғанарлар. Онында кенелер дырава деңе, маска, ұға, онына ұққа болар болар кенелерге. Саққа сені соқуына бар, онына заготовка, дұровка, квитанция ең көрде өппіт. Администрацияларды справқалақ болдақтыр дейлері маханы ұттылар дейін. Оны ұғыларын бәлер білімінелерді. Оны мен анық барыр. Маска, оққа, ұға. Сөп. Оттан құлыбыра жа документарын білімінен баранлар, құлыбыра әйеқа, қанынық тәліктеға тиен жа қалқаларын жәте баратын. Агентство субсидиен ұлысқа бардығар бар. Ұлысқа бардығар. Оны администрацияға Нәлектер администрация тұрықтарын сөп, нәлекте алталар алалар. Оны агентсталар көзден берелдер бұл әде субсидияға. Оны мұны қорыққа ме, онтан ұмфыцыға тұрықтарын сөп әме. Агентсты субсидия, ұмфыцы, оны Е-Якутиден сайтқа ме тұрықтарын сөп. Тұрықтарын сөп. Оттан өссе құлыбыра әйге бәғіт бұл үлхет Бар кәнін тұттардыңдар, субсидиян. Сөп күнді көрелшілер, бігеге санатабы тағағы сефер көлелебі түрдіңдікке отутағыз тұғын сәттен емерге әриен ұйытығылар ғытын бері қытын сөп. Сардан Меркуриевна, отын құлыбыра бұл қыратық бұл бейін тұсқының кәпсәт әққіне қасыл болды ән бейін үлелебетің бұл? Субсидияға 5 сыл болды. Ол не таты субсидиятығар үлелебетім. 2 сыл, Антон Анна кәлбетім. Тобы Якутск сұдыржбадығыр. Сөп жері бейіға телепен кәлі бағалысты. Алло, істебет? Алло, мен бұл қаң... Алло, дұрас өте? Дұра болар. Мен бұл қаңғалақтан әрі әбін. Сөп? Мәне кен бапырос үйтіқім бар. Мен бұл қолыбыра күйім инвалид, оны үс ола. Оны күні тұспо ғайбала, оны күрі делек. Оны әбі де тұтарымнағына Бейіз тұрба бұд именно коммунальный ерегінеға. Дет ұттығы тұғар бол бақы, именно коммунальный кеме. Де оққа, ғасқа дейбі күттің. Барпада. Өтшоны ұлықтыға жағалттаға барар болдықтыр, да? Теннік ұйып бұжонлар де. Жері, сөп, өсе телепен келді, да? Аха, сөп. Сарданы Меркуриевна, ұттың құлыбыр еті бұл хаста жоны күтті өледер қайдағай байдар ке? Ән санағыр қайдағай. Қалы бұра раз кәлен, хен қапырғы сүйін жонна кәлен, білі олық үктар бұт кейін кәлер болдаға деп әтті. Үкселер әнді ұлған қапырыс болып олақтар. Бұры сүйді кәлелдер, тұралар ұжы нәр тұттарар жоннар кәлелдер. Сылай. Сылай, алтай бола ола. Қаяңыр болақтар. Қаңырдан елді документарын, алтай бола ола қаяңы елдер. Құрықтыра кәлелер ағын. Жәрі, өсі әриен кәлелер бағалысты істебет? Алло? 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 Алло, істебет? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Ага, мен мәне вопрос тақпын. Де? Бұл саңа қорыққа кәлен кәлебет, өсі ғылағы ұлбітті. Бұл тұсы жүбіттігір, білі мұнагадетін айдар, ғас үші түрекі дедейден вопрос. Завене сүрі арғылымпын, аздел субсидия барым сүрі арғылымпын. Ол әріп көді сүй ғадыз. Дұқ өпірме өчет тұлар дұқ. Үс ағылақ. Төндерден бар деді. Оны бұланы управляйшы компаниялар бұрықтарын ады кенелер. Компаниялар бұрықтарын? Атыт бұрыған ден еменні ұлдағыны. Сөп сөп. Әбеғ ұлақ тұрғы. Антон бәйбдер бұланы ол бейбәт. Ол 15 бұрықтарын әбеғы дәдер бұлықтарын әде. Арыс қотырар бұлықтарына субсидия көрілдер.
Эти бу отут барыган төннөрө холобора каһаңыттан үлэгэ кирди. Этини мен бепне. А то билеген жагына бул бутырды эдергалдар. Те субсидияга сол. Жере эсери энкелелер истебит. Алло. Истебит, алло. Дарабалары. Дарабалары. Коракка квартирага студентка прописанная, я вот так прописанная была она. Субсидия Кэрлер Дугин. Сохотах прописанный. Кэрлер? Кене дол детен документ алан надо, паспорт. А счет он на стипендиатный размер алан надо. Он на справка с места учебы. Он на ультравит квитанцеларен за кварплату. Ага, Светлана Николаевна Дичковская, бей студия в Декаленолорор, кене бу оғыларға аналлах, кванториум ден технопарк туғынан сихили кепсиға, онон бейгені гітті бірге болу, күнді көрячілер бет. Чәрі, өсі бір телепен келді, бағалы стестеян әрі? Алло, істе бет? Алло, дара боларым, кейхасырдамын, мен бұл пиғалдырар сауатақын еләкпен, бир эдибит анылыр. Кене атыттан субсидияға мен маңыздан қораптан ұнфытсыға документ ұттырықтың сөтті. Кене атыттан? Доверінес тақ бұлақытын ұттырықтың сөт? Нотариалыңыз доверінес бар бұлықтақ? Доверінес қаяндығанды бар бұлықтақты. Сөп. Аға, жа, қады бүгінгі бері бітігер Сардана Меркуриевнаға Қығалқалы ажонына кәленер едділер. Оның болағына сен бүкірі әтші туғанына дейін әрен еғің. Бұл документтарын тұттаран, бәғіт өңінің бағалысты туғаны қытын сөп, олық құтын жәп-жәді қытын сөп. Жәй білген ажо реклама бұтығар бара бұт, ол кәнеттер бейіні күтті бірге болып. Кәл олар сәйірге хиық беріне көлі олырағыт өте өкен көлі әтшілер бет. Жә бігігі студия бұты Светлана Николаевна Дичковская. Жә бұйыл оқ саңа арылы бұт. Оғы жоғырын сайыннарар технопарк кванториум ден аттақ. Кені салай әтшіті бігі көлі олырар. Жә бағалы Светлана Николаевна. Жә бүгінгі көлі әтшілер бары дағаны олардақ көрілік, саңа сүйрен келілер бейді технопарк ажылынна де, де бағалысты. Кеп сәңен бейіқа, әті федеральіне проект болдаға де, бағалысты. Бастатан тұран өте өкінінен, өте өсірсірденен. Бұл кванториум ден тоқтан сағаламыда ден. Атыржақ еген 10 күнігер, Елдархан жағала тақсыбыда. Создание детских технопарков, сети детских технопарков ден. Ол онтон сағылан, жөйлі бүтін сағыла өппіт. Бұ идеята, кванториум идеята ден агенция стратегических инициатив по продвижению новых проектов ден федеральной агентства Тарияче. 16 ғылаға, кетігінші 16 ғылаға, 16 субъекка кербіті. Субъекка керен сағыла өптірі, кванториум дені арылылан. Онтын бұ өхетті сылаққа, алтынне уақытта күнігер бұл вторникка бұл вторникка арыйды бұд пассива мақтал сүрбі субъекка кірді кванториумден марафон открытийден бұл Россияға тәрәхін
болбута. Ол егер бо бие республика өтеме кирен, наше дюк арен сагалат өтеле. Агар далибин онда де этинне кассаста оголор кирелдере биттери. Бехес класстан лавыт, бехес класстан он бирес класс кадылы, билеген уже агыс кайысханнан үлелебит, агыс кайысханнан үс тәрілтелелер. Юны якутианеден, Малая академия наук, он на дворец детского творчества Чукусской город тәрілтеті. Оно беге ол оғо дворец детского творчества ден бастакете егер ремонт болса ені бұға болбыта, ол конториум ариары, но Чукусской город администрацияда тұттан тақсам өлін көрілін нағашуге ремонт, ремонтнақ саңа де болан олық әтергеділі современный, инновационный площадкарылына. Онтон анал терілге, бо бігон хете мільйон королінне федеральний, ол бігі білирин конкурс какий би бит. Ол анал терил конторіумна нан іменна үлілян кірерін кіна. Онна республикаттан өсі әбі үбілігін королівіте сүрбіт 4 мільйонға. Барата холбан ағон 1 мільйонға бігі анал терил үллі бит. Очоны болан яха интерестек, багалах, оголар. Басқай тиеннер қолыбыры бәлерін, қайыс қалырын, таланынар, жарықтанар болдақтыры де? Аха, оннық. Бұ үз тәрілді әппетім құрдық. Бары маны квантум ден болар, қайыс қалар бұд. Например, Юны Якутияне қолыбыра бұл координационный региональный оператор ден болар бұл проекға келдерерге бе республика ВТР. Оны нейроквантум, оны виртуальна дополнена реальностені ете ике хайысханы салайар. Оны он тұқай бұдығар хеттоник или оғы келдерді бит. Білекен хеттоник или оғы келдерді бит, тұғын чағы болықтақ бұсылға. Онтон өсі үс қайысқа Малай Академия науқ тәрияче, аэро квантум, гео квантум, онна космо квантум ден. Иде үс барта технической әйгіға. Онна өсі үс қайысқаны IT квантум ден, робо квантум ден, онна энерджи квантум ден. Иде үс сала... Қайысқаны? Қайысқаны. Аха, қайысқаны кенелер дворец детствоны салаялар. Оны, аха, оны общий цех, қайтық цехтен бар болар. Аха, қайтық цехтен ол оны мен дворец детства салаяр. Ол қайтық цеха біле оғылыр идеялара, оғылыр проектара уже олықы келдерелдер. Ол цеха, оны бе анал тәрілтенден тәрілтенден, например, 3D принтер бар, гравер бар, гравильный станок, лазерный станок бар, бейлері мұны күған, бейлері 3D принтерге пішеттен тағаралар. Очығын әді технический өтті ұрдық болағына олаттыр хен әлбек болуқтырады? Хен күргіттіріме хен бағаларды? Бұл маңына беге бұл конториуңы білейін кейбіт оғыларға көрдіқ біне, күргіттер әме бұл научно-технической әгеға әме талғар болбыттар. Например, бұл қолыбыра разработка сайта ден, оны күргіттер әме үлігәлдер. Бұл жолықы кейбіт проект, конториум сайтын оңырдылар, оғылар IT квантор. Наша чуєте, блігні кемне брата сайдилах інноваційна техніка бероді. Наша чуєте, антон холодбрдє інніки була наркот. Бо сангазія сагалати го, антон чатух була наркотен. Інніки була наркотен, блігін біргіле лірке ден соглашення тюгерістебіт. Саха інтернет, катаре тюгерсіх тахпіт, зауфулары катаре уже тюгерістебіт. Технопарк Якутія. Саха енерго, енерджі квантум мотор.
Ага, түгәрісті бет. Оғынна да атын өсі IT тұққа сыраға майтонаны қатары түгәрсер бұланынар. Ага, бұланынар. Алросалар әме интерегерге әбіттәрі промышленный үттітігер. Ите күрдіқ нек сайыннаран өсі республикаға өсі тарғатары. Өсі ұлыққа келерін филиаллары арияры. Әжуетті. Ага, он то холобры дети оголор кирдилер, он тон дети үсы дебикети жарыктан алдылар, ди? Ага. Он тон атын хайыз қабар ехтырын сөптен, ди? Ага, онлук оголор бұд бастакы модуль ден болар. Нулевой модулі бараллар, ол нулевой модульдара үс үй. Устата хэтоники чағы кенелер soft skills ден бар, оны hard skills ден бар. Үйренелдер. Сөп. Он тон учуталар гыд жекем не ехтыры холобры? Учуталар бұд ол әпетін күрдік үстәрілтәттен ғанчалар. Бұл майға Москваға веріне кәлбіттәрі. Адбор конкурсынай, конкурсу аспыттара, бары сертификатылар. Учаны әдер чүджен болдақтары дей? Аха. Наға чүгей дей? Ите бейлерін қайсқаларығар именно үлелі әбіт. Уже республикаға результаттақ. Педагогтар. Сөп. Ой, наға жүгі Светлана Николаевна кәпсәбетіні хен, жәді көрі әчілер түйірі сәргі әқсейділер, жә сиенлерін барадырын жәді технопарқа ұталары болу. Онан жә үрдік сетігілері еқа бағара бұд, бағаған ағыт олыққа кейлі тұрды. Мақтал. Сөп білген күнді көрі әчілер Қаңылас ұлығын Бұқыловскай қораттан әркені әдер саға үнкі ансамбл толырғытығыр алғыстақ үнкіні көріған. Кегіл нұсқал, нұсқал. Кегіл нұсқал, нұсқал. Кегей едім оғын дұғамад. Кегей едім оғын дұғамад. Ағы сілік салақ, аңе дөйдім ічіте. Ағынылық саналақ, ан мечел қотын әбім. Беттек көрін мечек күн, антақ көрін ұмақ күн. Ойғы бұтын олықты, бұяң мүтін түл көлі. Көгіл нұсқал, нұсқал, көгейе домы ұн доман. Сүйәқтек бәйе біт, сүгірүйен әрі біт. Қол жұқтық бәйе біт, қонқуян әрі біт. Thank you.
Я махтал буллон, хунки хутерге, кунти кунячилер, я был алгаста, хунки не кунен хардыгыт. Салаячи, Василиса Горна Романова, бетети алгастан, хунки улете. Он бейнэ гэтта бейнэ болон, бу реклама кэнеттен, кэнэнэ гэтта манны кэпсэти яхпит, сэхэргэ яхпит, осы бейгэ хага сэфир гүлэлибит, он ким көй хагран дөңгө билбит жоңготун келбик боллахатына эриен кариякатын сөп, телефон мутерден икки, ототағыз тұғуын сәтті. Эти ассерданы кел олар сэхэргэхиях берине көрі олырағыд. Василиса Егоровна Романова, дебу эркэне элер сахадин үнкі ансамбл салаятчыта, Саха Республикатын культуратын үтөлеақ үлэхэте, онна бу бігіген небітігер раз кемнерге үнкілэбіт, үнкі хүттер олар-олар, джекинлер кэпсэннэри нақтыларын истеяқпіт. Онан же ким бэгэ жонгутын білбіп боллақына бахалысты бігіға түрдінекке тотағыз тоғын сеттін мемерге эриен калиқатын сөп. Дже Василиса Егоровна, бу ансамбл бликепсе пиппитигер буйыл түрден агыссылы толбуте битти. Ол тухары эн салаян же бу өссө бейен үнкүлү ая тутах жарыбиккен же бейен тускунан бахалысты бу күрөчүдер битигер билихиннерере. Мен каңала сулуухун тоян ары тигер теребитим. Онтон онно ого хиджамын үнкүлү ретимими. Улаканаңга дегенге олимпиада эн кыттар этибит. Онтон келин улаатан тоян арыга биле түетер класта. Онтон бул гүнякта катаккан үрөнү хиджан эмен группаларда атыбит. Ол кеннеттен онно эле лихриттакны жондорум сунтарга көчүптүр. Аха, убайым сунтарга кын келген алан онно бараннар онно эле лебиттир. Мигин онно ийже бар биттир. Онно хиджан мен же биле Сергей Зверев кыл болугар кратык тағаны жан аспыт. Бұрыдақ пын дейбі көрдік, жоллақ пын дейбі көрдік. Бұл мандық жондорғы. Алтыстаған дейбі. Онтан ол кеннеттен бұл ұнтар ұскола түгер өренен барамын. Қуаракқа келен балетіне үнкі студия тағылды бұдеті. Онны Пасельскаялар, Пасельская Аксине Васильевна, кені студия салайын өреті әйдереті, онны Сипсевай бдеке эпизода бұны. Баран биле онны сразу келген. Баран калбытым да канса, бир сыл өтө хас уже келген баранмын, дойду бар такыбытым. Онны тиемин кулуп көлели хиджибытым. Дейтенети студия хиджибып бар билен тирехни маменнары кепсемете. Онны болла ана же үнкү генер же шарабар тиктерен биле. Туа саржандан жейбер кепкен гана шарабар тиктерен негенден же оңостон ай дейдим. Онны болла ана өргетирен чеевна ген балдар ете. Олар хая бу барны атаққыны лиген көрдер әркелі ұлман тегін дейте. Он тебе не устан барам, были то он турдом, он я так понял не йогина, дем барете балерина, он на волла на козлоп тен то балет мистер барете ди. Олор олор го волла на же партипиана го они он нар кам таранин, мучче музыка то на они уллар игин он, бета камар он им кенитем бате хабин, он то не ритим мен бери векелетилер, он же то тоңсуялдар ин ту тоңсуялдар ди испешин мен тон тинди батыгах тахпин ден өйдүбүн иннеген анын тойдорун ишке ылды туран барамын оробун олдук тухтан берди иннеген анын хен элбах ого кет битете онтон мен биле отокту мигин ылбыттар өтө отокту болот да аны тикси битим ди ага ото ол кенеттен болду ан сир хост техника клубу бар келген бара алам барамын бул күн якта ходойду бар такамын сир хост техника клубу бар эле битим онна онны хыртакнаны Куль просвет училища, культурный редактор училища. Үнкі әтгеліне тағылды бұттен болды. Тағылды бұтсаңа? О, жәмін қағығаты тұтам барамын, жоннор бар кейрен кергем бір. Владиславина кенчеві шарыман аптен. Оны үйерені барабы, мен маңдық үнкі гене жәбілі, сетері үйерімі тағы студием гене-гене тұқтамытын оны.
Оно было сразу барденько гулянки везде. Он Антон и мама я бы не грантар мы делал то вот он и кёлах идем он кульпарсвейка клян кира калдым. И кёлах он. И кёлах он уже. Клуб колели идем он. Оно клуб колели ретим. Иди к нам он келдем он як Сине Васильевну сразу вилляди посельские мы. Кине бихая хореография делан заведующая да гану вон классика на верер хамитон мама курдуханир. Уже били на Англии, ухтарн дехин, Аксинья Васильевна, Наталья Семеновна, кенвере, петер, кенвере, улаханник, дем махтана, испер махтана, вунке, тех испер револо, деме, дитин махтана, хане хиджав. Он на том кульпарсвека, наха чуею чуталлар, бары, улелергер, наха беренилях, наха белилях, корюлях, чуею бая, манник, качество туахта олор готтон хаш дүйере чуталдар профессионаллар болду бары онно тебе хем мен олох же халла мөхөллө нагай битер өтөн веренен битеребин ол кенеттен сразу миген туакка кеталлар дойду бар каңалас олуугар отдел культура хургыппыт эгитиң диет оно болла мен өрүннен каята угуным ман жондорум тыгалар оллор болду оно кайда коен келерим болду деген демиз же ол прес тууга же вот сок болду ади ну катай мактар битигер жерлерге жуппак келембит жанно үлага кийран калдым онтон ала табы билинген кылын бир сир көлөлү жеп болобур эки кылынан Биен сила болар харе. Дети. Берени лях то коло хуле лихи джахан блигин дахан. Ото ол уле лихи джарым ден меха. Кихи аха вели крада нады дейб курды. Мен били туақтарым, төреп бүттерим, кергерим, поддержката. Владиславина Кентевич поддержката улахан ете. Он тон салай ачылар бұт управление культуры. Онны гулелебет Петр Петрович Арқиепап. Он итенне билеген тон Надежда. Димитриевна Скрябина өрсөл үлләте бит. Оны билеген Сақай Владимировна Громова үлеле хиджер. Ите қахан бағар, қанна бағар салаячы кетіттен кыра да кехе аха маннык туақ бердақтарына олақ кехе көтер кынатайры оқ болаған дейбі көрді. Оны тұм біле Сақа Республика тұгар амбастан пучопке берілі біте бұғылақ, андойдуға, тас дойдуға таққарға. Оны бехе бес мораннан Төт сторонанан сырытты бұл. Оны болағаны еті ауы хоныш сыллаққа. Оны наға чөйдік баран, оны көстім ұрыққы береме аттіктер әйіні әпте. Оны ол бұл семяғын болағаны таңағы бәбіз қырасқалан. Адел қатығар қырасқалы бұд. Ол бұл ұғыруаген жағыт. Оны же, тұн бәйім сүйребін көтебін, конечно, таңас болағаныгар манны қораққа керен біле ұрыт туақтар балар етеді. Сынау зыбыттар еген дейіндер. Олығынан еген әрге хайджанмын, жамаға ғындарынан швей бұт комбинаттарынан еген хайджан қаты манны селу етке. Оның сібәстен әлбәқ байы алтын күгеду, ағысты параға көстім тіктерін кәсіптім. Арасы өте құтығын ұруаттар кейіндерін еген дейін. Оның өттін үнкөйбер, етедік бұстақ-бұстақ әт арылақ нелімне егер үйәхі қалымаға. Оның ғайдан үйкі керіске өйреп бітім, ол үйкі керіске үнкені Олимпиада 87 Москваға сарғылдарға тұрғыр бұтым. Оның ұнаға жөйдік сетейлі ақты бұсты пайдан кәлбіт тереде білігін де ханығылдар. Сен жері Василиса Құрында бейе қа жерепен кәлді. Истейін әрі, алло, істе бір? Алло. Үйтөй күнінде? Үйтөй күнінде. Саңараң әйін түргеніндік, аға, бейі ағасы фергөлелі бейді. Мен бұл Покровскайтан зоғындығын. Дәп. Аңалас ұлығыттан. Мен бұл әркәнедір сағын өпісіне қалын. Әркәнедір сағын. Әркәнедір сағын өпісіне қалын. Үнкілі үйде бітін. Дәп. Атың соғылын? Олғы Христофоров темен. Христофоров. Телевидение тугар, телевидение так вот тогар агадели. Сеп, махтал ага, махтал. Пан самол на сахайда турду. Сеп, махтал, алибикер, ага.
Василий Сугурна Джере. Кепсети битин, он там салгы бит. Вот он тебе ансамбл кит холобора. Ва атан хантан был бүкуты. Эркене дер сахадин. Ба ансамбл битин, мен хақалы, бейм дойду бар, хақалы аттақ, чуэй сақалы хайдер интерегіне аттақ хир барду хуақту дейм мен де. Тохту хабиретем. Ары болла ана Христофор Максимов дураептен, инакенчи дураептен, байени симбаты вот лох наха чуй дигалыни. Ону бихе гастролу келлилер. Ону ол келбиттерігер болла ана италдар бейлер абу ансамблын хен балача тубуста хайынна чуй байын кулер дәкінген кім дейін аттатың дейін итті Христофор Максимов. Ону болла ана توخت یتیم من تو بودوی دوبار کنار حقلی آتا خیر شوی خیر بیلر بین اونو جای دوما سیرین آتنا ناتیکم باگرام سکالی آتنا اونو ولله نهت خیاتم بود توی ما دخوشتون که نیت نرکین خوشتون که در دیدیت اونو من اونو لقنا ارکین خوشتون که بار دینه لقنا بیل بات دیدم اونو وابسینن کیم دانو آتنا آتا این توخت بارم بیست بات دیدم وای نه چوی آتی بیت ارکینی دیم دیمین ولخت سراز ولو یورت استم اچه ارکینی دیره بیت دیمین ولور بار تکامن نی دیدم ارکینی دین آتا دیتلر توختی کتی دیدم اونو وای نه چوی ولور یورت استلر ونه دوایتی مولادس ارکینی دیان دیت نیگان هم مولادس ارکینی بولان کالد بود اونو انسامبل بودم مولادس ارکینی نن جویلین تون بیلین انجدل مولادس ارکینی بود ارکینی در ساحدی اتون آکتگر دکچک تان بیلین بیلین دام بودی خمسه در کیه کردک کفی هجانتی جوان دو کنیگلر هتالردی بود تو هنام باحال استمی بیه خاصم دتند بو ولانا کانالاس هوکی دوی دو تیم بیه کانالاس بتگر نه اتون نه هدیل بخول باتر آرایستاره کردن نره ولدر هفته. اولی هم بله آنها بو نروتون کیته. هاکن نروتون کیته های درگر بهیگی نروپ بتوگر تریاریخت هفته بله آدی. آنها تی اوهکه کمدنیلرن بهی سنیچسکیون کیه کنن وارکیلریخت بتوان شب. آنها هفته به هرگه. اولی هم بله آنها اینی تو ممنی تی کانالس اوهکه ترید توی دو تی دیانی تی کنی که تقصت آنها ایتی راست کمدنیلرن تو ممنی تی نه که اول اون کیون سری بتو می‌تونی نبر. وان نوالله آن تی خلوبر کرپیچلی دیان، خیغاتی دیان، خدیکتی دیان. اتی نهیلیکترینن د امیه اورت لختر. ارکه اینو خواهد توگر امیه اتن اول خنک تهره ارکه باره بیاد امیه توگا بیاد امیه آیان تهره دو ایلی اورت کرد بتوان خیر دونم بیه من بلیویرت من کن نرتن ایتان خیر بله امده. اتی ایلی نگه درگه بله آن اردو کرپیچلی دیان امان نتی بیزرگه میه قصد دانه اتن ترابن آنها کرپیچلی دیان تو بیه اورت ارجنی کی زبست کریانه تی بله. نن برامانه با باهنای دی کرپیچلی یکی دی نوشلو هو که ایدتر دیلر هر آخر ایدتر بله آنو بله آن هو کرپیچه دیان کر و آن بیچک دیان تلتان تورد دیم ایچو لخ باهنای دی نوشتلا بول باتک دیان بو بیلیگن کنیگلری خسهن آگان برامن اون تن خستان تهدم آنو بله آن ایتی اورسون نیکلایو گریش سری بود تو قبر کنیگه تیگر اونا کرپیچه دینه کنی کازاخ سریاچتن کنیگه تیتن اولان ایمنه کرپیچه دین تلوب هار بته بار نه هچوی آنو بو بولم برام من آلمان دکه میفته بول بتر ولو یه مسیر سگرد نه کبسه تی بیدن سالگی خب بیلیگن ریکلامات اختر بود ارکانی در ساحه اینکه انسامبل راست کم نرگون کلیه بذ اغلب اولرالدر اینکه هتر برای در بقای کرگتر میکرد دخ بنده به حال است جه انسامبل کتونان به استناقت انتقاله کان قانونکسلرگ اینکلیه بکتی قانونک اینکلر اینکلیه بکتی تو خامای اغلبچو چغل خیت وگنر آسپتله من بولانه توخت اون بیر هلگه کل بیته پیم با هنگام کاروپر آغازشون کلیه بیته منو وسیله تگورم نبودم بین ها واسطه بود نه تبتی بود بیکنی بیه یکوردگه ته اون نکردن با سری دوی دنو کارمی تراهنای اگید برگادلر گذاه چرتی بید توخت بار برای نیک وارتگر بیهون کلیه نهرتی بید ولین با بیه بیابی چوگز جوگلر بیته نتون بیه بیابی تنگت تبارسته بود بلیگین اون وسیله تگورم نکرد خوبی تای نه کره وای خاندالری باد کرد
тун бияха бу бүгүн кафетине харбыти краскаларга үйрөтөн кайдак бэбитин көрүнөргө үйрөтөн ичи каңаласа окайын би үнкүлөн келбипи дарааны дуйдуг аналарга она бу маннык үнкүлүр бу народ ансамблга үнкүлүр бияха бе жонтон толубакка аңырар биле комплекстарбы деген сок бололор өлген биолог бутугар бу маннык үнкүлүр улахан тухалаах болду деген онно мактанабыт бинге сеф аха жере Василиса Егоровна ансамблыгыр мен тоон төт сыллаха келбитим кини бехе школага келен ансамблын тоонан кепсен жирктергер ңырбыта бехе төхөгө например физика математическая кластерге үйрөнөр бит деболлар һәм бир кехе түгер үнкүлөр боламмыт үйрөктөр алык мәхәдәп бетте бит наоборот тардына хатыр эте бит тогоде такка республика өгөс улустарга хилҗаммыт самостоятельно боларга үйрөнөк бит оны Василиса Егоровна на демократичный Салаячы бигинг дәрәҗәдә бистәнгә, например, тен нәхтәрен күтәрүк кепсәтән, сөбелән, амалан, бу билингәнгә дире. Бигә сырдыгы сыҗая хәҗер итеманы ки. Я Василису Егоровну впервые увидела, когда танцевала в детском кружке при Доме пионеров. Она подошла ко мне так, ну, после выступления, после моего подошла и сказала: "Ты ко мне придёшь?" Для меня это был такой колоссальный комплимент. Я с того времени очень стремилась прийти в молодость Аркени, потому что там были все-таки постарше. И вот, наконец-то, когда это свершилось, я пришла, я чувствовала себя абсолютно счастливым человеком. Потому что для меня Василиса Егоровна была каким-то таким образцом женщины, которая танцует. Вот для меня она была как... не знаю, как прима-балерина какая-то, потому что вот осанка, манера держаться, даже манера одеваться, и то, как она говорит, потому что она никогда не повышала голос, всегда очень все спокойно, очень четко и так доброжелательно, но при этом так, что невозможно не выполнить ее просьбу. И я вот сейчас смотрю на нее и понимаю, что вот это никуда не ушло, и это так здорово, я бы хотела, чтобы еще много-много лет Василиса Егоровна также радовала нас и подавала нам пример того, как должна выглядеть, как должна себя вести, как должна себя подавать настоящая женщина. Спасибо. Мен була ана эркени дерсагар 2-нче төт лахтан 5 ел жарктан бутум. Покровской улусный гимназиятын класс бут бары бирген күйлөрөтү бит. Күнү бою беринен барамыт тиен Василиса Егоровна бутер репетициялар дебит. Станок интер жарктан рахны нуротун күйлөрүн үйрөттөн. Тоо бар улус мероприятие та болду, насколо мероприятие та болду. Бүгүн күтө ок аспат эте. Инегенен бир да консери да гыгадан оларын көрбөт эте бит. Нар сүрүн кытачылар болун. Сүрөн көтөн. Василиса Егоровна алаха мактабын тирер демете. Сына кайдак тутта жарга, биремени кайдак таба туганар бутугар, тулурдак болор бутер үйрөт демете. Онун өсүдөрдүк ситилери билген тәдө үлхетке болор бун биреме бар болгана барын жарктанабыт. Аны билингәнгел Василиса Егоровна бәвдин кытта станок интер туран жарктанар. Ой, начо иде. Мен баланын исми Аня демин, 11 класска үрнәвен, вторая школа. Үнкүйүм буланна уже 5 ел жон үнкүгө. Жүдүм ратта. Аха, мына кебетте. Кырдакпына маам булан эжер эдемин. Мына кадер Дәм санавыттан буллана. Мен хәҗәп кеһи дия күрдем. Мен хәҗәп кеһи инде. Дигән хәҗәп. Багалар хәдәмдә. Аһа. Күрәкмен багарар буллам ди. Ол ян җабын 11 класс кылды бер нән җабын бу экзамен нахта булган һәм бер Василиса Егоровна ыңгырдагына, Ульяна Валерьевна ыңгырдагына ген. Онны менә бар тигәр киттәбен. Бу сылка булланы 2-нче көн әйтәлгә. Бәйе булла карья барачыпт. Токаванчуга. Үнкүлән итигеләтек, үнкүлән кебиппит. Чөбәтек җыппыт. Мактана бун Василиса Егоровнага, Ульяна Валерьевнага, что бигидер булла на Южной Кореяга, Южной Корея коротын кедерен, үнкүлетен. Же улахан сидиелер дәхәбе кетти мақтал болдын. Же онны бүкенде көрәчләр бу бастыкы көлөнәттен бияға Платон Алексеевич Новиков оларар. Онны бу билек хасқылар көрді дәхәк жүк олаттыр кеттәһин әлбәк бағайы болан үнкүлер бе кетти. Онтан билеңе көлөнәгә хулы бара олаттыр кет син әлбәк тур дәгә яқтырды. Атад нәти оғлар үйрәккә кирен барын қалалар. Аны бу былырын әлбәк оға кирбите. Инегенен бу
Билин эти уалаттары эби булар сыл турар бехека. Барды. Оңнук уалаттары кыргыттар урут агалар булалар эте аны билин эти кластарыттан тогоре уалаттар хуактар демин эти да билин келекте актер эсе билин наборун ройдык. Билдери такыбыта балаларына не. Менен билин эсе эби келекте актер. Анта кылып эле хеги баягы көлөнө катыгер. Хамай эсе билеби түнкүгүз кандыгы. Кылы үнкү Бигем дер комстаган күлән хаглап бутонна те бу агухая ханы бутонна хамай биллер уна нал бакта билендә торнын күлән барыгын күбетә дә конечно приветсенен кү. Аха карап бит семен барынден күләк бүтән сеп аны. Без хамай хәбилерин күлән приветсенен кү. Аха начеди. Она кюлькачан ден ничего баян кю барыды. Оны мен аха сөйлеп бит. Оны бу Нургана петен курдык приветсенен кюлык. Барадыгар университетка үлебитигер. Аннер тасдай туга биле бәң даже сыннана барангын осколага юрна хаҗан сыннана хаҗангын лагырга тиенген даже онны даже тиенен күлүрә. Привет сынны. Антан бу оглар билеген бу самай һөбелерим кигит кандыгы. Я эдердер. Туринский. Бу билеңге таулар. Жебәңке. Ульяна Валерьевна Тролбута Василиса Егоровна. Бу маннан булла ана тока Кайбы пыт бүгін күннен, лауреат болып пыт, жүбәң күн. Наши иди. Сәп? Менің күліре дәқпінеме приветствіні. Әме қарық бұдың сімен тұраның күлі бұдың сәп деу күрді. Онда турецкі денің күй бар еді. Қылағынан бары берген ғач өйдік. Өнірік энергетикалақ ғач өй үнкіл болады. Басесі құрына, ән ұпсайдан қаш үнкіні тұрыр бұтын болуы Әйтелерін көрдік приветствені үнкі көліне бартан көләді. Наға өбілілер онына концерт бұтығар, тематығар еген ұрауына ғаддың көтемелін ады болар. Оны әйен тойгүтін үнкіләңден аны бәйлері тән көбеелдер. Еңінен ол оны үксігер өлбәқті үнкіләбіт үнкілері, онына тұн Әйтемен фольклор еген қасыған тоқтығын себеріне үнкілері әлбәғі тұрордым. Юка кейріскей, бәйініскей, бенкейіскей, Тоақ ненескей, даже қантыйыскей егенден ағына үнкі бұғытын тұруаран. Оны тұхақалы үнкілері тұруара қатыбын, оны тоақ сети, тоақ дербіргей ағына дейін, бәбіт қаңыласпыт фольклорын, қадырилерін веретен. Сәп, жә Василиса Егоровна кәпсәнің ехін әйеқа мақтал болдың. Бүгінгі бері бітігер кәлбет ғалжеттарға, оғаларға бірі істігінік мақтана бұд. Оның білген Василиса Егоровна, бұ кәлер ғақсыны үхіс күнігер, сәтті он бес сағын толар жора кейетігер, сақат еғатыргар. Бірге үйелеммет көлуенетін, оғаларын, алтыс бұд үнкі хүттерін барыларын ыңырар. Онан жа бұ күндікілі әтшілер бүгінгі бері бітін түмікті өкпетініне Тувинскі үнкүйгі күлергөтігер ыңырабыд, жа оны анығысқы фирға көрсе өкқа дейрі. Did it.